السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para masyayikh, para kiyaè, para ustad sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Al Ustad Kiai Mas Reza, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Ustad Tuwarjo, Ustad Ahmad, Ketua Ranting, Ustad Muhadin, sè dâlem kabâdâ'ân songkan, du'aaghi moghâ-moghâ èpasèhat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ para penggerak-penggerak Majlis Sholawat Nariyah sè bâdâ neng è dhisa ka'dinto, è lingkungan ka'dinto, ajunan sadhâjâ muhibbin muhibbat, nahdliyin nahdliyat, pecinta-pecinta baginda Nabi, hafidha wa rahimakumullahu jami'an. Moghâ-moghâ kita sadhâjâ sè akompol neng è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ terros bâdâ di dalam perlindungan, pertolongan kasih sayang Allah di dunya hatta al-akhirah. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Moghâ-moghâ sadhâjâ hajat-hajat kaulâ bân panjhennengngan, kong-langkong hajat dâri shahibil hajah sè niyat kaèngko' adu'aaghi, almarhum Pak Sunanto, sè ampon dâpa' ka saèbu arèna, moghâ-moghâ sadhâjâ dhusa-dhusana beliau ka'dinto bân dhusa-dhusa kita sadhâjâ bângaseppo, rèng seppo duwâ', ghuru-ghuru kita, moghâ-moghâ barokana majlis sholawat, bâcaan sholawat nariyah, dzikir bân samacemma, moghâ-moghâ èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpajembhâr bâdâ è alam barzana. Amin, Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Saèbu arè berarti ka'dinto mengingatkan kaulâ bân panjhennengngan akan yang namanya kematian. Kira-kira sè hadir neng è ka'dinto kaulâ atanya, bu-ibu bân pa'-bapa', cong-kacong, ada yang tidak akan mati? Bâdâ sè ta' matè, ayu? Ayo, acong tangan. Mon bâdâ èkabâlâ'â satèya kèya ka malaèkat maut, soro cabut. Ada sè negghu' mik matè kèya. Kèng ta' ètemmo, napa empèyan kaadâ', napa kaulâ dhi-budhi. Otabâ sabhâligghâ, kaulâ dhi-budhi, empèyan kaadâ', ghi? Ta' ètemmo. Tapè sè palèng penting napa? Moghâ-moghâ sè hadir sadhâjâna èpalanjhâng omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka pastè matè. Kèng ta' èpangghi bilâ sè bhâkal matè. Karena ta' èpangghi ghânèka, kaulâ bân panjhennengngan harus persiapan bagaimana ketika maut ajal menjemput kita, kita siap ngadhep ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab mon pon dâteng namanya kematian, hilang segala kenikmatan dan kelezatan yang ada neng è dhunnya sobung artèna kalau sudah datang yang namanya kematian. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "أكثروا ذكر هادم اللذات، الموت، الموت، الموت." Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Pabânnya', aktsiru, perbanyak, pabânnya' bâ'ân mengingat sesuatu yang bisa menghilangkan, melenyapkan segala bentuk kenikmatan dan kelezatan yang ada neng è dhunnya. Napa sè palèng lezzat, sè palèng nikmat panjhennengngan yang ngerasakan neng è dhunnya? Napa, Yu? Nasè'? Tergantung. Mon ca'na kacong ghellâ' na'-kana' ghârâ la tompes du buntu', wah. Kaulâ dâteng ka ka'dinto la temmo tadâ'. Asik, boh. Asik. Padahal pèra' napa nyaman, boh. Ghânèka pèra' napa nyaman jhuko' ajâm padahal pèra' tello'an. Lah nèka asik ngabâssaghi, boh. Ta' tao jhâ' kèyaè dâteng, asik pagghun. Yompa' pagghun ghellâ' ngabâssaghi. Nah, ghânèka nikmat. Karena kenikmatan nèka berbeda-beda sesuai dengan selera. Sesuai dengan selera. Ghi, bâdâ sè ngoca' napa nasè' nikmat ketika orèng lapar. Tapi ketika orèng nèka bânnya' otangnga sè nikmat napa? Pèssè kaangghuy majâr otang. Lah, ta' kèra nasè' jâ. Anapa? Karena ta' andi' otang nasè'. Lah nèka. Lah, anèka berarti segala sesuatu kenikmatan berbeda-beda. Panjhennengngan misalnya sè andi' mobil, sesuatu yang nikmat di bayangannya ketika engko' bârâmma mon rassana engko' naè' mobil Alphard. Lah, palèng nikmat, ghi. Nikmat. Ghi. Sè pon andi' mobil, ta' patè nikmat mobil. Anapa? Terro pesawat terbang. Terro helikopter. Bârâmma rassana nompa' helikopter. Sè andi' pesawat, nèka, ya. Ta' nikmat andi' pesawat. Napa? Terro nompa' èngghi ka'dinto sesuatu yang paling istimewa yang tanpa membutuhkan bahan bakar. Napa? Kathèl. Kathèl nèka palèng istimewa. Mon pesawat butuh bahan bakar, mon mobil butuh bahan bakar, sapèda butuh bahan bakar, berarti ta' istimewa. Tapè kathèl ta' butuh bahan bakar. Butuh napa? Nasè' buntu' duwâ'ân. Mon tadâ' jârèya, tadâ' adâ' ora'an sè mèkola. Ghi, lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Lah, oleh karena ka'dinto kenikmatan-kenikmatan itu yang kita rasakan, mon datang kematian, sirna kenikmatan itu semua. Èngghi napa èngghi? Iyâ, ma' ngoca' èngghi, pernah matè, ya? Jhâ' ngenjâ' ghi ta' pernah, ghi. Lah, anèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mengingat kematian nèka penting. Ngokor jhâ' abâ' kaulâ bân panjhennengngan nèka rajâ dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Mangkèn nèka bâdâ sèttong carèta neng è kitab Al-Fawaidul Mukhtarah. Anèka bâdâ sèttong carèta menarik nèka para tan-tarètan. Lambâ' bâdâ permaisuri. Onèng permaisuri, berarti istrinya sèra? Permaisuri, bânnè Bu Suri, ghi. Lah, permaisuri. Lah nèka. Nah, permaisuri. Permaisuri nèka berarti rajina raja. Anèka suatu ketika permaisuri ghânèka abit ta' andi' ana'. Alias napa? Mandul, mon ca'na rèng mangkèn. Abit ta' andi' ana'. Oh, ampon, nyamana raja, apapun dilakukan, napa? Uang bâdâ, kekayaan bâdâ. Semuanya bebas untuk aobat ka ka'dimma, atamba ka ka'dimma. Nyarè dokter terbagus di zamannya. Ampon, nyarè dokter. Pagghun, ghi. Dokter ke dokter, tabib ke tabib, kakabbhi pon dilaksanakan. Pada kenyataannya napa? Pagghun ta' bisa hamil, namanya permaisuri. Bâdâ sè alapor salah satu rakyatnya. "Lapor, Tuan Raja." "Ada apa?" "Di satu tempat ada seorang dokter yang istimewa dan banyak pasien-pasien yang berobat tidak gagal, wahai Tuan Raja." Artinya, pasti berhasil. Kebanyakan 99% berhasil dokter itu. "Oh, jârèya bagus. Coba terraghi engko'." Terraghi, langsung raja dhibi' toron dâ' ka dokter ghânèka. "Pak Dokter." "Siap, Raja. Ada apa?" "Tolong istri saya bagaimana diobati agar bisa hamil." "Siap, tapi dengan satu syarat." "Apa syaratnya?" "Jangankan satu syarat, ribuan syarat akan aku penuhi." Jhâng raja, ghi, raja. "Enten, kaulâ bhuto sèttong syarat." "Napa, Pak Dokter?" "Syaratta, berikan aku alat pemisah otabâ hijab dengan istrimu. Aku ingin bercakap-cakap dengan istrimu, tapi di balik tirai atau hijab." Ta' endâ', ten. Ta' endâ' ngolatè salèrana istri raja. Ah, nèka. Ya. Kemudian dâpa' ka ka'dissa', èngarèyaghi tabir. Jhâ' sè mangkèn nèka bâdâ tabir nèka. Bâdâ tabir. Nah, bâdâ tabir. Ampon. èpangghi, bercakap-cakap, kemudian èpangghi bân dokter. Mukasyafah ternyata dokter ahli pengobatan. Mukasyafah di bidang pengobatan, dokter di bidang tabib pengobatan. Ampon, singkat cerita, pas bercakap-cakap, pas ta' ollè orèng tao, tidak ada orang tahu. Sè onèng pèra' ghânèka, sè dokter sareng sèra, sareng permaisuri. Ngoca' ka permaisuri, "Wahai permaisuri, mohon maaf. Engkau tidak bisa hamil." "Loh, kenapa?" "Iya, gimana kau bisa hamil? Wong umurmu sisa 40 hari." Bâ'en 40 arè aghi' rèya bhâkal matè. Ta' mungkin orèng hamil, orèng andi' ana' bârâmpa bulân, yu? Bisan mon ngandung sanapa bulân, biyân? 9 bulân. Nèka 40 arè. 40 hari yang akan datang engkau sudah akan tiada. Ajalmu akan menjemputmu. Kau akan mati dan kau tidak akan bisa hidup karena 40 hari malaikat akan menjemputmu. Ca'na sèra, ca'na sè dokter. Omorra panjhennengngan karè 40 arè, ta' bisa ngandung, biyân. Ngandung apa remma jhâ' la matè kaadâ'. Lah, lah, akhirnya napa para tan-tarètan? "Oh, saka'nèka, dokter." "Iya." Sudah selesai, ghâmpang pengobatanna. Marè ghânèka amit ka raja. "Raja, saya mohon izin." "Sudah, sudah, silakan dirasakan nanti, lihat khasiatnya." Palèman. Marè ka'dissa', mulai saat itu si permaisuri ta' nyaman ngakan. Biasana ngakan pon nyamana permaisuri, makan bermacam-macam nèka pon dâging pon samacemma dilahap nèka karena mendengar ajalnya tingkat 40 hari ta' nyaman ngakan. Ghâllu biasana tiga kali sehari, anèka saarè ta' èabi' sapèrèng. Ghânèka pèra', akhèrra koros, makan sakonè', sakonè', pas curiga sè raja. "Loh, enjâ' arèya molaè èobati ma' ta' endâ' ngakan rèya?" Apa ètanya'aghi? "Bâ'en arapa, Lè'? Kenapa engkau tidak mau makan?" Diobati oleh dokter, bulghâ tanpa sehat, nyaman ngakan. Arèya ma' tamba ta' nyaman ngakan, bâ'en. Kemudian ditanya, "Iya," kata dokter, "Wahai suamiku, wahai raja, 40 hari lagi aku akan tiada dan aku akan meninggalkan engkau dan meninggalkan semuanya yang ada di dunia. Jadi aku tak enak makan. Dân kaulâ ta' enga' makan, enga' bârâmma dhâggi'ân dân kaulâ mon matè, apa yang aku makan, apa yang aku rasakan neng è dâlem kobhur, ka'dinto yang membuat aku ngennes, hilang semuanya tatkala aku mengingat mati, wahai suamiku." Oh, nga' jârèya, can. Èngghi ampon berlalu hari demi hari, hari demi hari demi hari. Dâpa' ka 40 arè, pagghun odi' jârunggut ghi' permaisuri. Ta' matè, tan. Ta' matè akhèrra, sè raja bâk pegghel sakonè'. Ah, arèya dokter co-ngoco ta' patè titis penemuan penelitiannya. Olok dokter ghânèka dipanggil. Dipanggil nyaman raja, nyoro panglimanya, "Panggil Pak Dokter ghânèka." Ma' co-ngoco ka tang binè, binèna raja, ta' tao jhâ' binèna raja. Nèka fakta, nèka kenyataan. Singkat cerita, para tan-tarètan, rabu sè dokter, ta' tako' jhâ' ta' sala. Kemudian raja pas adhâbu, "Wahai dokter." "Ya, siap, Raja." "Katanya 40 hari istriku akan mati." "Ya, terus?" "Ini sudah lewat 40 hari, 45 arè. Ma' ta' matè kèyan, jhâ' co-ngoco bâ'en." Apa jawabannya seorang dokter ghânèka? "Aku saja tak tahu ajalku kapan menjemputku. Ma' dhâddhi engko' taowa ka ajhâlla binèna bâ'na? Bâh, ma' ngoca' bâ'en 40 arè." Nah, napa sem-mèsem? Hanya itu caranya mengobati istrimu yang mandul dan tidak bisa punya anak. "Lah, kok bisa?" "Iya, ketika aku lihat ada gumpalan-gumpalan lemak karena istrimu banyak makan, banyak lemak menutupi, menyelimuti rahim." Nah, dhâddhi rahim masih bisa abuwâ atellor ghânèka, andi' ana' ètotopi lemma', lemma'an ghulâ bân samacemma. Atotop ka rahimma, sampai kapan pun tak bisa punya anak istrimu. Dâ' remma, jhâ' ètotop ghânèka, ghâji bân ghâji ghânèka. Ètotop ghânèka. Akhirnya salah satu cara yang akan saya berikan terapi kepada istrimu, mengingat kematian. Buktèna bârâmma? Èngghi, iyâ. Arapa? Tang binè ta' nyaman ngakan. Rasakan sekarang 45 hari, besok kumpuli, kau kumpul suami istri. Kemudian akompol sè rajâ ghânèka, dapet satamènggu, langsung napa? Andhek sè binèna. Anapa? Karena ghânèka yang membuat pèra' kematian lupa akan segala-segalanya. Teppa' ka rèng Padâk, marè la labât ka kobhurân, molè abi' nasè' du-bundu. Biyasana kematian maloppa ngakan, arèya matompes sakalè. Bânnya' malah. Ai, can kaulâ nyaman ngakan dâri kobhurân. Ngèrèng ghâllu ka compo' ambu-ongghu. Lah, mumpung ta' ngakan, bengko kowa. Arè bengko tahu, dhiyâ dâging, kowa. Bo, dâri kobhurân biyasana ngennes nèka enten tambu matompes nèka. Laèn. Lah nèka coba. Artinya apa? Kematian memberikan sarana untuk mengingat napa? Segalanya tidak berharga ketika kematian itu datang. Ngennes abâ'. Mon pon kematian datang, pèkkèrè napa yang akan kita dhâggi'ân rasakan di alam kubur. Bila Izrail datang, berapa? Bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Ketika Izrail datang memanggil kita, jasad yang terbujur di pembaringan, sobung siapa yang bisa mengotak-atik, siapa yang bisa menghalangi, sobung. Maka orang itu akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha ghânèka yang namanya kematian. Makanya kaulâ bân panjhennengngan èberri' sehat, ayo renungi kematian. Dhâng-kadhâng abâ' mon ta' enga' kematian, adhu, mon enga' ghânèka, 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 loppa pas ka matè. Dhilâ loppa ka matè pas ibadah adâ' pas. Ibadah pas, adhu, napa? Dhunnya, dhunnya, dhunnya. Padahal di balik dunia akan ada akhirat selama-lama. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan, mon dâteng kematian, maka di situlah kaulâ bân panjhennengngan anèka pertaruhan apakah kaulâ bân panjhennengngan selamat ataukah tidak selamat. Lha mèlana, abâ' nèka bânnè polana tako' ka matè, bânnè tako' ba'dal maut, tako' kaulâ bân panjhennengngan setelah datang namanya kematian. Lho, abâ' nèka mon tako' ka matè sala. Anapa? Karena matè anèka di mana-mana kaulâ panjhennengngan bâdâ è ka'dimma pagghun mon ajhâl dâteng ta' kèra bisa. Napa? Ta' kèra bisa kaadâ', ta' bisa ka budi, ta' bisa nyorot bân nyander, ta' bisa. Pagghun dâteng. Tapè sè èkatako' bârâmma dhâggi'ân setelah matè, è bâktona proses pencabutan nyawa, kaulâ bân panjhennengngan bisa dhâggi'ân ngadhep ka Ghustè Allah, radiyatan mardiyah. Nah, sè serrèng èsebbhut. Nanti la tahlilan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Loh, radiyatan mardiyah nèka napa? Abâ' nèka palèman ka Allah ridho dengan tersenyum. Allah narèma kita ridho. Kadang-kadang kan bertepuk sebelah tangan. Empèyan senneng enten mon katemmo bân Pak Jokowi presiden? Senneng, yu? Iyâ, senneng, na mantan? Senneng. Senneng, tapè belum tentu Pak Jokowi senneng katamoyan empèyan. Anapa? Arèya matompessan. Èngghi belum tentu. Lah, Allah kaulâ bân panjhennengngan senneng enten tapangghi bân Allah? Senneng, tapi belum tentu Allah senneng menerima kaulâ bân panjhennengngan datang menghadap kepada Allah. Tapi radiyatan mardiyah ghellâ' ghânèka yang membuat orang selamat. Palèman dengan tersenyum, Allah menerima kita tersenyum dan Allah senang keberadaan dan kehadiran kita. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan maso' ka golongan radiyatan mardiyah. Amin. Allahumma. Lah, anèka para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi pentingnga kaulâ bân panjhennengngan mengingat ghânèka. Sabâb napa, para tan-tarètan? Dhilâ abâ' nèka pon bâdâ è kobhur. Adhu, anèka pas segalanya penentu nèka. Mangkana Sayyidina Utsman, ghi, Sayyidina Utsman, sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi, ketika berada di atas kuburan, marè lalabât, kemudian pas beliau nèka berdiri, molar. Di tengah pemakaman beliau molar. Nangis, nangis. Èparèksanè bân sahabat sè laèn. "Wahai Sayyidina Utsman, wahai Khalifah, apa? Ketika datang engkau disebut, ketika ada cerita di dalam Al-Quran, neraka, surga, kiamat, kau tak menangis." Dhâddhi budhuna kiamat, ta' molar Sayyidina Utsman. Tapi ketika engkau berada di kuburan, anapa panjhennengngan ma' molar? Coba. Kellas Sayyidina Utsman ketika berada di area pemakaman anèka, napa? Nangis. Teppa' ka kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è kobhurân kak-ngalakkak. Agojo. Lah nèka coba, Sayyidina Utsman bâdâ neng è kobhurân molar. Dhilâ ètanya'aghi, "Anapa panjhennengngan ma' molar?" Mèreng carèta kiamat, mèreng carèta naraka, sowarghâ, ma' ta' molar panjhennengngan. Tapi ketika ada di kuburan, kenapa kau menangis? Napa jawabannya? Aku mengingat dan teringat pada sabda Nabi, "Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah." Engko' enga' jhâ' kobhur arèya awal posko pertama dari perjalanan menuju kampung akhirat. Mon è posko rèya ta' salamet, maka harapan terbesarnya di posko-posko selanjutnya akan tidak selamat. Naudzubillah. Moga-moga abâ' èpasalamet sadhâjâna, insyaallah. Moga-moga almarhum Pak Sunanto sè samangkèn bâdâ è alam kobhur. Anèka Pak Sunanto mangkèn nèka almarhum nèka ghi' bâdâ è alam barzakh. Ghi' adâ' è alam akhèrat sè puncak bânnè ghi'. Nèka bâdâ è alam barzakh. Dhâddhi bângaseppon panjhennengngan sè pon berabad-abad juju'-juju' kita, mangkèn bâdâ è alam barzakh. Alam barzakh nèka luas, tidak sama dengan alam kobhur, dengan kobhurân. Mon kobhurân neng è Pathèk nèka palèng lowassa, ta' kèra dâpa' sahektar, jâ. Ta' kèra, jâ. Bârâmpa meter. Wah, coba bitong. Bâdâ cokop orèng 1000 bâdâ neng ka'dinto? Ta' cokop, bhunten, ta' cokop, bhunten. Kobhurân ta' cokop. Tapi alam barzakh, satu kaplingnya alam barzakh, anèka 70.000 arwah berada di dalamnya. Coba. Mangkana mon bâdâ orèng, mangkèn kan ca'-kecca' kan. Soro abhâjâng, "Bân, ma' ta' abhâjâng, Ka', mon dhâggi'ân èsèksa neng kobhur, yâ." Èsèksa la èsèksa, adâ' rèng tao paghi', Lè'. Wah. Kan bâdâ kan kadhâng, "Bân, ma' ta' abhâjâng, soro ka sholawat nariyah, engka, dhâggi' mon èpentong bârâmma bân Mungkar Nakir." Èpentong-pentong, adâ' rèng tao paghi'. Can sapa? Arowa can sè ghellâ', 70.000 arwah bâdâ neng è sakapling. Mon neng è dhunnya, empèyan sossa ka Karangasem, ka compo' kaulâ, kaulâ ta' onèng, ten. Ta' tao. RT sebelah nèka Pathèk napa? Tèmor, ghi. Pathèk Tèmor empèyan sossa andi' otang kor ta' abâlâ. Ka Pathèk mon WA ghi tao empèyan, ghi. Nah, ka Pathèk Bârâ', ta' kèra tao jâ' empèyan ta' ngakan, jâ' empèyan soksa. Ta' kèra tao. Ta' kèra tao, palèng satao, palèng sanèka, saroma. Bapa' ebhu sè onèng jâ' empèyan ta' ngakan, jâ' sossa. Tapè mon è alam barzakh, sakapling 70.000 empèyan èpabul-jeddhul bân malaèkat, onèng. Dâ, bârâmma todussa? Empèyan bhâi mangkèn bhâi, bu, todus bhâi. Ta' ngakan bânnya' otang, tapè, bu, todus, wo. Todus ka tatangghâna, tako' anu, tako' anu. Bârâmma dhâggi'ân orang semua arwah nèka onèng mon empèyan pas èsèksa. Mangkana jâ' ca'-kecca' kan bâdâ mangkèn, yâ ta' kèra tao jâ' lè can sapa. Bânnya' orèng tao mon pas dhâggi' èsèksa. Moghâ-moghâ èpasalametta sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka pentingnga kaulâ bân panjhennengngan mabânnya' napa sango. Sango nèka penting. Pa'-napa'na bhâi bâdâ sango. Mangkana è dâlem kobhur adâ' kamatèyan. Bo, ma' bisa, Kèyaè? Adâ'. Kamatèyan nèka neng è dhunnya. È kobhur nèka ada yang namanya kehidupan. Mon è kobhur nèka kamatèyan, napa parlona adu'a? Tadâ'. Matè nèka potos, pon. Potos matè. Mangkana kehidupan neng è kobhur ta' potos, pagghun mengalir. Mangkana butuh transferan do'a. Empèyan perjalanan ka Sorbhâjâ, sobung bekal la tadâ', kèng pèra' napa? Ètengghu è dompetta, pèssè tadâ'. Adhu, engko' lèma-lèma lolo, arèya dâpa' ka Sorbhâjâ, ètengghu la tadâ', kèng ATM bâdâ. Nah, ètengghu ATM-ma, èpercè'-percè'-percè', temmo saldona nol, tadâ' sakalè. Ai, èmo' engko' rèya, ca'na rèya. Arèya ATM karè ngandhâllaghi ATM ma' tadâ' pèssèna ATM, tapè HP, HP-na ètengghu, nelpon, adâ' apa èceramaè, pulsa Anda tompes kèya. Ai, bârâmma carana rèya? Ngampong ka sebelah neng è, napa nyaman bâdâ orèng, "Pak, mohon maaf, entar ke kantor polisi, mau minta tolong, mau nelpon keluarga saya." Nyambung karena di kantor polisi. Nyambung kemudian apa, Lè'? "Ka', engko' saporana, dâpa' perjalanan entar ka Sorbhâjâ bâdâ è Probolinggo, ya toron. Apa ATM tadâ', pèssè tadâ', tolong transfer," ètransfer bân lakèna. Nah, ètransfer, bâdâ kateppa'an ATM-ma ta' kosong, kèng karè 1000, dhâddhi ta' bisa kèya ngèrèm, jâ. Akhèrna napa? Ngènjhâm kèya lakèna dâ' ka ATM sè bâdâ pèssèna. Dâpa' kèya walaupun berbagai macam proses dan cara transfer nyampè'. Ting! Kemudian, oh, ètengghu, oh, ma' bâdâ transferan, bârâmpa? 250, lumayan. Lumayan èkala', cekka' sè 50 karna ta' ollè pabânnya' jâ. 200. Lah, pènter kèya ATM, èpacekka' 50 nèka ghi. Ta' ollè kala' kakabbhi jâ. Nah, 50 èpacekka' karè 200, lumayan. Itulah perjalanan dhunnya. Bârâmma mon parjhâlânan dhâggi' neng è akhèrat kaulâ bân panjhennengngan, ya Allah, abadiyan, sarmadiyan, selama-lamanya kekal parjhâlânan abâ' neng è akhèrat mon tadâ' sango. Lha mèlana mangkèn, Pak Sunanto bâdâ 1000 arèna ngonjhâng kita, nyoprè barokana sholawat, nyoprè barokana tahlil, barokana sodakoh anèka. Napa ètransfer almarhum Pak Sunanto? Kalabân kabhâghusân cellep, insyaallah bâdâ è alam barzah. Amin, Allahumma amin. Nèka pentingnga kaulâ bân panjhennengngan atatolong. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan, ayo kita mengingat mati, mati, dan mati. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, bâdâ Rasulullah adhâbu singkat. Kèng padat menurut kaulâ ma'nana. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Mutu qabla an tamutu." Sakonè', kan? "Mutu qabla an tamutu." Matilah engkau sebelum engkau mati. Coba, bârâmma maksodda? Oh, berarti kaulâ matè, odi' polè, Kè? Bânjâ. Bânnè nga' jârowa. Matè sebelum bâ'na matè. Bârâmma maksodnya? Orèng mon matè èkobhur napa enten? Èkobhur. Berarti napa? Kuburlah sifat-sifat burukmu sebelum jasadmu betul-betul dikubur di dalam tanah. Mèlana mangkèn ayo kajhubâ'ân sè bâdâ è atè kita. Kobhur, nyamana kobhur, jangan sampai terlihat. Totop pon masa lalu kita. Sè ta' abhâjâng, totop molaè mangkèn, ayo buka lembaran baru. Puh, tekka' pon 70 taon, bulâ 70 taon pon, Na'. Napa, Bu, bisa dibuka lembaran baru? Bisa. Pokok napa? Falyugharghir, nyabâ kita gharghara bâdâ neng è kerongkongan. Mon la bâdâ neng è kerongkongan, napa? Tarè' ulur nga' nèka, tarè' ulur nga' nèka, ta' bisa pon atobhât ka Ghustè Allah. Mompong ghi' kaulâ bân panjhennengngan bâdâ omor 70 taon, 80 taon, sè ta' abhâjâng, tutup ghânèka. Lembar lama, buka lembar baru. Nèka. Sè jhubâ'ân, sè nèka bân samacemma, sè ama'siyat terros, tutup. Anapa? Buka lembar baru. Anapa? Karena abâ' terro kaodi'ân sè bhâghus. Lha nèka kematian. Mangkana abâ' nèka mon ongghuwân enga' kematian, ya Allah, dahsyatnya nèka. Kematian. Sè èkatako' dhâggi'ân dhila kaulâ bân panjhennengngan ècabudha bân malaèkat, anèka sè èkatako' abâ' tako' su'ul khatimah. Para tan-tarètan, bâdâ dhâbuna Ghustè Allah è dâlem surah Al-Qiyamah. Surat Kiamat, surah Qiyamah, surah Qiyamah, Al-Qiyamah. Anèka Allah adhâbu, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aula laka fa aula, tsumma aula laka fa aula." Aula laka. Celaka bagimu. Kecelakaan bagi bâ'na, fa aula, maka celaka engkau. Tsumma aula laka, kemudian engkau celaka, fa aula, maka celaka engkau. Loh. È dâlem tafsir Jalalain, sè ètolès, sè èkarang, sè èbâca neng è pesantren-pesantren, sè èkarang oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti, asareng Imam Jalaluddin Al-Mahalli, anèka menafsirkan bâdâ duwâ', napa kecelakaan. Kecelakaan nèka emma? Kecelakaan neng è dhunnya, kecelakaan neng è akhèrat. Tapè è dâlem tafsir Jamal, èperjelas polè, ada empat kecelakaan sesuai dengan redaksi ghellâ' ayat ghellâ'. Napa sè empa' ghânèka? Sèttong, orèng abâ'na sè ta' semma' ka Allah, sè ta' lebur ka Ghustè Allah, sè ta' atoro' syari'atta Kanjeng Nabi, bâji' dâ' ka parjuwangan, ta' senneng dâ' ka Rasulullah, asholawat ta' pernah asholawat ka Rasulullah, sholat ta' pernah asholat, azakat ta' pernah azakat, apasa ta' pernah apasa, pokok ajaran Islam, rukun Islam ta' èlakonè, jauh dari Allah, maka akan menimpa baginya empat kecelakaan. Napa è dâlem tafsir Jamal? Yang pertama, kecelakaan akan menimpa orang tersebut tatkala di akhir hayatnya è bâktona sakaratul maut. Orèng sè ta' atoro' syariat ghânèka adâ' dhilâ ètalkèn, "Oh, oh, oh," ta' bisa. Artèna matè su'ul khotimah. Na'udzubillah, moghâ-moghâ abâ' èpasalamet sareng Allah. Amin, Allahumma. Penting. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan mon anyo'on, yu, anyo'on napa? Anyo'on husnul, jhâ' kabâtèr orèng sè lebur asholawat nariyah. Ghun ajhâlâ shalawat nariyah, husnul khawatim, bânnya' pan-bârâmpan kabhâghusân termasuk di akhir hayat. Insyaallah, kaulâ bân panjhennengngan husnul khatimah. Orèng mon ahli shalawat, bo. Nèka neng è Sudan, ghi. Onèng ka Sudan, biyân? Hah? Ghumok dâ' bârâ'. Gubuk dâ' bârâ' teppa' ka Pathek, è bârâ'na Pathek Narokan, ghi. Lah nèka, è Sudan nèka, anèka sobung kobhurân tompang tindhi, sobung. Maksudnya tompang tindhi, ètompangè polè. Mon è Pathek bâdâ? Yo, bânnya' dhina pon tadâ' ghâruwa, pon polowan taon, kan? Adâ' dhina tadâ' pathok kala, dhina tadâ' pathok ka èbâtek polè. Anapa jhâ' la tadâ' tolang malolo? Tadâ' ancor, pon. Lah, è Sudan sobung. Kenapa kok tidak ada? Ternyata beberapa saat dan beberapa bâkto anèka pernah terjadi kuburan sè pon polowan taon, bahkan berabad-abad, èkalè nèka napa? Pagghun utuh. Jangankan utuh, gheddhâ' ta' gheddhâ' nèka. Napa nyamana? Labun-labunna, kain kafanna ta' disentuh oleh, napa nyamana? Ta' disentuh oleh debu, sobung. Jangankan rosak, punten, gheddhâ' ta' gheddhâ'. Ternyata napa dilihat rahasianya orèng Sudan sampè' ka samangkèn, anèka usia-usia tua, 40 tahun ke atas, nèka asholawat ka Rasulullah paling sedikit 15.000 sehari semalam. Sè dâ-ngodâna 40 taon ka bâbâ, 30 taon, 25 taon, enga' cong-kacong nèka 15 taon, palèng sakonè' asholawat ka Rasulullah sehari semalam 30.000 kali. Coba. Sampèyan sehari semalam bârâmpa, Yu? Ya. Wah, nè' 30.000, ghi' tantona bânnè sholawat nariyah, mon sholawat nariyah ta' bisa èkadhibi'i jâ' 30.000 jâ'. Lah nèka, coba, ya Allah. Pantesan anapa? Jasadta bânnè ta' èkendhâ'i, jasadta ta' endâ' èrosak bân bhumè. Jasadta ta' endâ' èrosak bân tana. Jangankan binatang, jangankan hewan-hewan sè marosaka, sobung tana bhâi ta' endâ' mengotori kain kafan. Nèka kenyataan. Tuh. Mangkana orèng sè ahli sholawat, insyaallah èjamin keselamatanna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lho, mèlana ghânèka pertaruhan, dhilâ dhâggi' kaulâ bân panjhennengngan ècabuta husnul khotimah, napa su'ul khotimah? Ghânèka nyo'onnaghi. Empèyan sabbhân abhâjâng, sanapa kalè anyo'on husnul khotimah dhilâ ècabuta, yu? Adâ', ta' pernah jâ. Sè palèng serrèng napa empèyan anyo'on? Pèssè bân otang terpona'aghi. Ghânèka pon kadhâng adâ' urusan akhèrat ta' patè pènta ka Pangèran, ta'. Lha nèka. Lha nèka paratan penting nèka. Syekh Sufyan Ats-Tsauri, Syekh Sufyan Ats-Tsauri nèka. Ulama rajâ nèka. Ibadana saarè samalem solat sunnana 1000 raka'at. Coba. Bâdâ sè kowat rèng Pathak? Tèghâ' nèko mik ta' kowat kèya jâ. Sapa 1000 raka'at? Iyâ, jhâ' empèyan atarawih 23 raka'at nè, nyarè sè ghâncang. Èngghi, Imam Sudes, Mekka. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Puh, aghuli, teppa' ka sè lopot nyarè imam ko'. Wah, arapa kembhâng to'otan. Lagghuna ngallè abi. Ngallè ka sè ceppet. Yasin. Allahu Akbar. Sia. Ghâruwa ghârus, ra. Toha. Allahu Akbar. Sia. Nyaman, imam nga' ghâruwa ghi. Lah, anèka para tan-tarètan, nèka 1000 raka'at. Tapi di tengah beliau nèka asholat 1000 raka'at lem-malem, molar begitu beras, sampè' napa? Sampè' tempat sojudda anèka becca. Berarti mon becca, terros napa enten air matanya? Terros sampè' becca, coba. Empèyan mon abhâjâng becca. Becca kèya, kè, aèng mata enten jhâil ngalèlè, kè. Bonyit. Lha nèka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi. Loh, anèka coba nangis, ètanya'aghi bân santrèna. "Wahai guruku, kenapa engkau lakukan seperti ini? Padahal ibadana ajunan mapan, sodakona ajunan mapan, berdakwah setiap saat. Ma' ghi' molar ajunan?" Ya, perhatikan. Napa jawabanna Syekh Sufyan Ats-Tsauri? Napa jawabanna beliau? "Aku engko' melakukan nangis nga' rèya karena engko' arèya tako' dhâggi'ân dhilâ akhir hayat, dhilâ ècabuta nyabâ bân malaèkat maut, engko' tako' ngadhep ka Allah, ta' husnul khotimah." Lah, nèka coba, kelas beliau nèka tako' abâ'na ghi' ta' husnul khotimah. Mangkana bâ'-abâ'ân, jhâ' ngambuwâghi kaulâ panjhennengngan abhojhong, "Boh, engko' pastè husnul khotimah, Lè'." Arapa? Lèma bâkto ta' pernah tobâng, jhâ'. Bâ, ajjhâ', jhâ' pèra' ngambuwâghi solat, karna solatta kaulâ bân panjhennengngan solat ta' patè ghenna'. Ma' bisa ta' patè ghenna', bhendher abhâjâng kèng pèkkèranna tar-nyalatar dâ' emma. Kan ta' patè sip solatta jhâ'. Ghi, la mèlana abâ' terros anyo'on ka Ghustè Allah, jangan sombong dengan amal kaulâ bân panjhennengngan. Lah, nèka penting. Jhâ' sombong, bâ'-abâ'ân. Kaulâ bân panjhennengngan nèka segala sesuatunya nèka akan terekam nèka. Allah sè onèng andi' CCTV, disyuting kaulâ bân panjhennengngan termasuk hadir neng è malem mangkèn. Abâ' nèka dhâggi'ân èpoter polè, mangkana ta' ollè bâ'-abâ'na sombong, ghân dimma amal kaulâ bân panjhennengngan èpoter. Mangkana mon bâdâ CCTV rekaman nyaman, jhâ' ètengghu polè paghi' temmo. Nga' mangkèn sampèyan nèka, ngajhi mangkèn, èrekam nèka. Nèka maso' YouTube, mèn. Sih. Pathèk Tèmor maso' YouTube. Nèka maso' YouTube. Dhâggi'ân èkèrèma bân kaulâ ka Ustaz dhâggi'. Kèrèma. Nèka bâdâ channel-la nèka. Silakan dibuka dhâggi'ân Wan, ghi. Wan, Ustaz Ahmad Nur. Nah, ghi, Ustaz Ahmad Nur channel. Nèka bâdâ channel-la nèka. Ghi, kaulâ ta' mau kalah saing bân UAS sè bâdâ è Jakarta, kora. UAS Ustaz, nèra, Abdus Somad. UAH Ustaz Adi Hidayat. Anèka, di situ pon bâdâ Wan Ustaz Ahmad Nur. Nah, lah nèka bâdâ kèya, kèng atèngghiyân kaulâ ghi. Anapa? UAS, ujian akhir semester, Wan, ujian akhir nasional. Lah, dhâddhi atèngghiyân kaulâ ghi. Akhir nasional kan berarti tadâ' sakalè, Mas. Lah nèka ghi, liburan marèna na'-kana' mon ghi. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, di situlah kaulâ bân panjhennengngan nèka akhir hayat, moghâ-moghâ husnul khatimah. Pon. Sè nomer dua, napa kecelakaan dhâggi'ân akan menimpa umat Nabi Muhammad sè ta' lebur ka Kanjeng Nabi tatkala bâdâ neng è dâlem kobhur. Ta' akan memperoleh kenikmatan, bahkan akan memperoleh siksa kobhur. Naudzubillah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan bângaseppo, termasuk almarhum Pak Sunanto, moghâ-moghâ èjhâuwâghina dâri siksa kobhur. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer tello', dhâggi'ân dhina pon kiamat. Kiamat napa artèna, Pak? Yo, ancor kakabbhi. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. Bumi ancor kakabbhi, ghunong-ghunong berterbangan, ancor kakabbhi ghunong. Apalagi manusia, ghânèka kiamat. Tatkala itu semua terjadi, manossa dihidupkan, dibangkitkan lagi. Èsabâ' neng ka'emma, èsabâ' neng è padang mahsyar. Dhâbuna Kanjeng Nabi, hadis sahih, neng è padang mahsyar dhâggi', matahari pas di atas kepala kita. Rasulullah menyebut 1 mil. 1 mil nèka khilaf ulama. Bâdâ sè adhâbu 1 mil anèka hitungan. Bâdâ sè adhâbu nèka 1 mil padâ bân napa? Alatta orèng acella'. Nèka bu-èbu bisana sè serrèng, empèyan sè acella', yu. Orèng mon angghuy acella' nèka kèra-kèra satonjhu' nèka napa lebbi kèndhâ'? Lebbi pendhâ', masa' takèr alat biyân dâri nèka, ponapa, mè' tacolek mèyan ghi. Berarti, enten, lebbi pendhâ'. Berarti mon lebbi pendhâ', matahari pas di atas kita. Coba bayangkan, bârâmma panassa. Duh. Jangankan ghânèka, mangkèn bhâi, mangkèn nèka, mon hur-dhuhur, panas napa cellep, yo? Panas. Wah, panas èngghi mangkèn dheng-rendheng sakonè'. Mon bilâ'na orèng, wuh, panas, luar biasa panassa, ta' kowat, can. Wuh, panas, panas, panas. Lah, mangkana bânnya' orèng iktikaf neng è masjid. Arapa? Menyelamatkan diri karena neng è masjid bâdâ AC-na. Ghi? Mangkana kaulâ ta' patè anu mon osom nas-panas karaten. Puh, ma' rammè hur-dhuhur. Bânnè polana apa? Iktikaf apa? Neng è bengkona ta' nyeddhâ tèdung, jâ. Mon è dissa' mara wirid adâ' tasarondhup dhibi'. Arapa? AC cellep èkowa. Ai pelarian masjid rè. Lah nèka para tan-tarètan. Coba bayangkan, mangkèn bhâi empèyan pon acerrèng pon. Jarak matahari nèka ke bumi bârâmpa? 143 juta kilometer. Bânnè 143 ribu, 143 juta kilometer nèka. Berapa kaki hitungannya nèka? Jutaan kaki. Coba bayangkan. Ya Allah, pon panassa bâtto, bârâmma dhâggi'ân mon pas bâdâ di atas kepala kita. Mangkana Rasulullah hadis sahih mengatakan, dhâggi'ân neng è padang mahsyar, sahih hadis sanèka. Jadi keringatnya manusia bâdâ sè ghân tek-cettekanna. Napa tek-cettekan? Mata kaki. Ada sè bâdâ ghân bettessa, bâdâ sè ghân pokangnga, bâdâ sè ghân tabu'na, bâdâ sè ghân dâdâna, bâdâ sè ghân lè'èrra, bâdâ sè nyellem kalabân keringat bân pellona. Coba bayangkan, Allah. Empèyan sapanas-panassa neng è dhunnya, mon èperres empèyan, empèyan èperres, napa nyamana, keringatta, pellona, dâpa' salèpè'? Ta' dâpa', jâ, ta' dâpa'. Kaulâ nèka, ya. Ya, arèya. Ta' patè anu, jâ. Padahal nèka pon napa, angin pon. Lah nèka, èperres, ta' kèra dâpa'. Sakonè' nèka. Tapè dhâggi'ân, ya Allah, sampè' ka thèk-cèthèkan, sampè' ka bujel, sampè' ka lè'èr, sampè' nyellem, berarti karena panasnya. Oleh karena ka'dinto, para tan-tarètan, mangkana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aberri' solusi. Bârâmma solusina dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Orèng sè terro salametta dhâggi'ân di saat tidak ada lagi naungan kecuali naungan Allah. Bânnya' macemma. Sè nomer sèttong dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man farraja an makrubin min ummati." Lah, nèka. Bârâmma carana? Dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâggi'ân orèng neng è padang mahsyar ta' kèra kapanasan, karena dia akan mendapat pertolongan Allah, bâdâ tello'. Sè pertama, ayo perhatikan nèka, marè abâ' nèka paghi' ta' panas. Sè nomer pertama apa? "Man farraja an makrubin min ummati." Orang yang suka mengeluarkan kesusahan saudara tarètanna sè laèn. Lah, mangkana ayo, empèyan saling menebarkan kabhâghusân, kasossa'an-kasossa'an tatangghâ kita, ayo ringankan. Mon bisa selamatkan kasossa'anna, keluarkan. Artèna saling membantu. Lah, mèlana ayo coba mon terro salametta. Sè andi' otang ka empèyan, ayo èhlassaghi. Engko' saporana, yu, ta' bisa majâr andi' otang. Bârâmpa, Lè', engko' cèng ta' tao, jâ'. Loppa la, 2 juta. Dina laca'an kèyaè rowa, engko' terro lakè paghi' rowa. Ta' panasa, ta' pa-apa, jâ'. Fu, sakalangkong, iyâ satèya, Lè', nyicil maksodda. Bo. Bo, pagghun nyerra, yu. Pagghun. Nah, ayo coba belajar, ghi. Mon ta' bisa sampèyan 2 juta, bânnya' ghâllu, misalnya sè 200 la. 200, andi' otang ka sampèyan, dina la, Lè', ta' osa nyerra, jâ' pèra' 200, bâgi pon. Anapa? Niyattaghi dhâggi'ân neng è alam barzah, dhâggi'ân neng è yaumil mahsyar, moghâ-moghâ ollèya kanaongan dâri Allah. Kènè. Mangkana odi' nèka kodhu nga' ghânèka. Kodhu memberikan senyuman ka orèng laèn, mabhunga'an orèng laèn. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan kodhu ajhâr bagaimana orang nèka tersenyum bhunga keberadaan kaulâ bân panjhennengngan. Dhâng-kadhâng kanenten, bâ'-abâ'ân sossa, abâlâ ka tatangghâ, noro' sossa. Nèka, padahal abâ'ân nèka sossa. Ghi. Tatangghâna entara ka sabâ, yolok, dâ' mang, manjhâ, dâ' enjâ rasa kejjhâ'. Apa, Fu, yu? Engko' satèya sossa, yu. Acurhat. Ella sambi bi-nyarebi tatangghâna. Arapa? Nangès kèya. Kani serra bâ'ân, yâ, Lè'. Bâ, ghânèka berarti berbagi kesusahan. Empon. Empèyan mon mau berbagi, berbagi nikmat. Lah, tatangghâna entara ka songay, dâ' emma'a, Lè', ka songay, dâ' enjâ rasa ghellâ'. Apa? Apa, yu? Engko' malem ollè arèsan, ya' 300, ya' bâ'ân 100. Kan nyaman, kan? Nyaman, nga' rowa, ghârowa nyaman berbagi kenikmatan. Kèng locèr marèn, yèn tarèma malolo empèyan. Arapa? Arèya nyaman, nè. Arapa cèpèran nèko, wa. Lah nèka para tan sè bhunten kaulâ amolja'aghi, ghi, ghânèka yang pertama. Ayo kaulâ bân panjhennengngan. Pon, yang nomor tello', sè nomor pertama ghânèka sèttong. Nomor dua, saya lampaui, din la-bilâ, nomor tello'. Napa sè nomor tello'? "Man aktsaras sholata alayya." Pabânnya' maca shalawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa ma' sè nomor dua? Bânnè èlampaui bi' kaulâ. Anapa "man aktsaras sholata alayya"? Karena nèka mangkèn majlis shalawat. Ayo pabânnya' bhâsân-bhâsân maca shalawat ka Rasulullah, karena shalawat dhâggi'ân menjadi kendaraan kaulâ bân panjhennengngan salamet neng è hari mahsyar. Pabânnya' maca shalawat. Okoranna bânnya' dhâbuna ulama palèng tidak sakonè' 1000. Mangkana panjhennengngan mon ta' kowat, misalla saarè 1000 shalawat nariyah, palèng tidak shalawat Jibril, otabâ shalawat Khidir, otabâ sallallahu ala Muhammad, 1000. Marè ghânèka maos pas shalawat nariyah. Ghi. Kaulâ ghu'-ghângghu' mon shalawat nariyah. 4444 èkaduwâi bân binè kaulâ ghu'-ghângghu'. Ghu'-ghângghu' angghuy napa nyamana? Oh, enggak, nèka napa? Anu, napa nyamana? Èngghi, bikin napa? Saghâ, saghâ. Kaulâ andi' ghânèka saghâ. Ghu'-ghângghu' èsabâ' neng è ruang tamu, bân kaulâ. Ditelpon anu, bân napa maca. Ghi 2 arè marè. Èkaduwâi bân binè kaulâ pèra'. 4444, 2 arè marè. Dhâddhi kaulâ mon man-kapan 1000 palèng tidak shalawat nariyah. Baca, dâ' emma 1000, dâ' emma 1000. Shalawat nariyah, laèn shalawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, ghânèka 10.000 saarè samalem. Lah nèka, coba amallaghi panjhennengngan. Loh, nèka luar biasa, dhâggi'ân dahsyat, dhâggi'ân. Neng è hari mahsyar, kita tidak akan pernah kepanasan. Coba ajhâr. Oh, kaulâ sara, ghi, mon 1000 takèr shalawat nariyah, kowat ta' bârâmpa? 11. 11 marè abhâjâng baca. Lah, ta' apa-apa, jâ'. 11 wong ghi. Wah, 11 mon ta' èrajhekkè'è, ta' bisa, jâ'. Cèng dhâ-ghâdhâng sèttong kaka' binè ka. Kaka' kadhâng, ghi. Lah, maca'a katondu ta' sarondup. Lah, mangkana 11 mon èrajhekkè'è istiqomah, mapan nèka. Ayo kaulâ bân panjhennengngan. Ta' bisa dân kaulâ mon bânnya' ghâllu, ghi. Tello'an bi', tello'an pon bâca, sè penting istiqomah. Ta' napa, jâ. Jhâ' nyamana abâ' kemampuan. Tello'an langsung ghâllu, ghi. Bârâmpa sempetta? Sakalèyan, sakalèyan bâca. Wah, sakalèyan. Pu sakalèyan wano, ghi. Bârâmpa? Mon saparo, ta' osa maca, jhâ' ngala' sapo' tèdung, bân. Ghi, adâ' saparo sholawat nariyah, jâ. Apa adâ' sholawat nariyah saparo? Tadâ', palèng sakonè' sèttong. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ayo pabânnya', dhâggi'ân marè salamet kaulâ bân panjhennengngan è alam mahsyar. Sè terakhir, napa dhâbuna ghellâ' Ghustè Allah è dâlem tafsir ghellâ' Jamal, akan kecelakaan terjadi kepada seseorang sè ta' semma' ka Allah, neng è dimma, neng è akhirat. Palèng akhèrra akan dicampakkan neng è naraka. Moghâ-moghâ abâ' sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, ayo melalui ayat ghellâ', melalui hadis, cerita-cerita ghellâ', ayo lebih semangat abâ'. Tako' jhâ' kaulâ bân panjhennengngan dhâggi' di akhir hayat, tako' abâ' ta' ngadhep ka Allah dengan radhiyatam mardiyah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan carèta-carèta kematian nèka menginspirasi abâ' semakin giat kaulâ bân panjhennengngan asholawat ka Rasulullah, semakin mapan asholat ibadana, semakin jauh dari maksiat, semakin jauh dari keburukan, sebab abâ' dhâggi'ân pastè palèman ka hadirat Allah, perbanyak bekal, pasti kita tidak akan lepas dari catatan malaikat maut, pastè èghibâ bân malaikat maut ngadhep dâ' ka Allah. Moghâ-moghâ è bâktona èghibâ ngadhep kalabân husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Moghâ-moghâ almarhum Pak Sunanto èrajhekkèna kasampornaan bâdâ è alam barzana, terros èpasamporna sampè' dâ' ka arè akhèrat, èpatapangghi dhâggi'ân bân poto-potona, kalabân tersenyum kita sadhâjâ bân keluargana, tersenyum dengan kenikmatan tapangghi neng è sowarghâna Allah, asareng yang kita sholawati setiap saat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum.